mis on edasi rääkida. Tähendab, on hea uudis see, et me oleme mina praegu just saada tahtsin näidata, aga ma ei tule välja meegi pärast, kuigi ma kontrollisin, kõik oli korras. Tahtsin näidata, kus ma asun. Siin on nüüd meil SkyWay juba väike tugipunkt Helsingis, kus me saame arendada edasi ka Soome poole peale. Aga see selleks. Nüüd tuleks selle juurde, millest oli juttu Jurmalas. Ma arvan vabandust, et mulle õnnestunud siia sisse võtta praegu sellesse kabineti, millest, kus me praegu peame oma kohtumist eestikeelsete sõnastustega, aga noh, ei ole midagi teha. Ma räägin lihtsalt eestikeeles ja ma usun, et selleks korraks saame sellega hakkama. Jurmala, kus siis oli 22. ja 23. oktoobril Euroopa Foorum ja millest seal oli juttu, tähendab, peamine oli see, seal oli tähendab SkyWay arendajad, need, kes tegelevad SkyWay informatsiooni edastamisega ja loovad oma äri. Ja tänane meie kohtumine olekski niimoodi üles ehitatud, et me räägime sellest, mis on siis meie nõnda nimetatud toode, millega siis millest me räägime ja teises osas me räägiks sellest, kas ja millised võimalused on siis oma äri ehitada 8. etapist ja edasi. 8. etapini olid natuke tingimused teised ja toode oli mitte päris nii, nagu seda nõudsid, tähendab, ütleme, reeglid laiemas maailmas. Ja nii, lähme nüüd edasi. Jurmala. Tähendab, ma veel kord kordan, millest on juttu. Näete, tegemist on sellise asjaga, nagu on investeerimisega projekti. Näete minu noolteks ole. Ja projekt on, eks siis aadressprojekt või sihtprojekt on olemas ja esialgu praegu peamiseks projektiks ongi nõnda nimetatud Ekaterinapargi ehitamine, mis asub Valgevenes, Maarina Vorkas ja see on esimene ja siis ütleme nende nimetatud Stardi projekt, sellepärast, et tegemist on selle tehnoloogia, SkyWay tehnoloogia viimisega turule ja tema väärtus, ehk siis ja kapitaliseerumine sõltub sellest, kas tehnoloogia on sertifitseeritud või ei ole. Ja Ökotehnopark ongi peamiselt suunatud sellele, et seal sertifitseeritakse see tehnoloogia ja tehakse vastavad katsetused ja ka näidatakse ja presenteeritakse seda tehnoloogiat, kuidas ta toimib. Eks siis seal saab lähiajal juba, ütleme väike rühm saab seda katsuda juba novembri lõpus, 29. novembril, kui sellised ütleme tuuminvestorid on väljendanud oma tahtmist ja võimalust ja ka ütleme valmidust tulla ja vaadata ja edasi saame seda teha ilmselt kevadel ka meie. Kuna selle protsessi käigus, kuna toimub sertifitseerimine, eriti seal ringi käia ei saa ja kaugelt vaadata ka ei ole nii päris huvitav. Seda me saame ka video teel vahendusel seda jälgida. No nii, ja nüüd on siis minul investeerijal on kaks võimalust. Esimene, ma võtan vastu selle tagatise, mis on siis tagatises on aktseseltsi Eurasian Rail SkyWay Systems Holdingi aktsiad ja võtan need tagatiseks ja teen selle otsuse. Aga ma teen selle otsuse, võtan see tagatis oma omandisse ja ma saan aktsioneriks. Mind paiguldatakse registrisse, reestrisse ja mina olengi aktsionär. Ja on teine võimalus selle lepingu, uue lepingu põhimõttel on niimoodi, et ma saan garantii 3 aastaks, 3-5 aastat ja et mulle see summa, mis ma investeerisin, näiteks $100, tagastatakse 3 aasta pärast ja saan võibolla mingisuguse protsendi sellele $100. Ja kui ma nüüd võrdlen seda kahte varianti, eks ole, siis loomulikult on loogiline, et ma lähen seda teed mööda, kus ma saan investeeringule, saan tagatiseks 10 000 aktsiat näiteks $100
ja see on märksa huvitavam, kui ma 3 aasta pärast saan oma $100 tagasi ja ütleme 4-5% raha peal. Ja selles mõttes, aga noh, võib küsida, et juhke targem inimene ütleb, et noh, aga mille jaoks üldse sellist 2 varianti on tarvis. Ja selle jaoks, et mul oleks valik. Seda nõuavad reeglid ja see valik on tehtud. See nõue ja see reegel on täidetud. Ja loomulikult tähendab, kõik lähevad seda teed mööda ja see on nii. Ja projekt on riskiprojekt, aga tänapäeval riskid on seotud pigem ajaliste faktoritega, kui mitte aga tehnoloogiliste faktoritega ja sellest me räägime tõrtsilja. Järgmine, mis on siis investeerimisproduktiks, ehk siis tooteks, kuhu ma investeerin. Investeerimistoode on see, tähendab, et see on minu poolt saadav ekvivalent minu investeeringule. Ehk see, mida ma saan selle investeeringu vastu. See on investeerimistoode. Ehk ühelt poolt on minu investeering, teiselt poolt, mis ma saan. Ja mis ma saan? Ma saan õiguse omandada aktsiad. Nende tähendab esialgunad pandina, aga seda on üks hetk. Selle hetkeni, kui ma märgin, et ma panen ühe sellise linnukese ja nad on minu omandis. Ehk siis ma saan aktsiate omandikuks. Teiseks ma saan selle kaudu ma saan õiguse saada tulusid ja võimalike sissetulekud. Millised need on? Need on eelkõige see, et on tähendab võimalus saada aktsiate hinna, turuhinna kasvust tulu. Ehk siis täna on see üks nominaal, ühe aktsia nominaal hind on $1. Minu kulud olid märksa väiksemad, aga tulevikus on võimalik saada ja võimalik jälgida seda, et selle aktsia turu väärtus on üle $1, kes teab, kui palju meil selliseid näiteid on, nendest me täna ei räägi. Ja see on minu tulu, ehk siis minu kasu. Teiseks kasuks on see, et ma saan ja minul on see õigus olemas, kui aktsionäril saada tulu ka dividendide näol. Ehk siis aktsionärina aasta tulust dividende saada ja see on ka minu selline noh, see suur pluss, eks ole. On veel olemas kolmas võimalus. Kolmas võimalus on see, kui ma saan kas terve oma investeeringute paketi, mis ma olen soetanud investeerimise teel noh, selle perioodi jooksul. Või siis ütleme, mingi osa sellest, näiteks mul on, oletame, et mul on investeerimispakeet kujunenud välja $1,000,000, miljon aktsiat, 500 000 ma võin näiteks otsustada oma investeerimistrateegias, et ma nendega võin minna kuskile tulevastesse ehitusprojektidesse sisse. Täna ma hakka teile pikalt sellest rääkima, aga sellest me veel seletame, võib-olla hiljem ma natuke veel ütlen selle kohta, aga see on see, kui pannakse kokku seda firmat, kus, mis hakkab ehitama, no näiteks Tallinnast Helsingisse mingit teed, Tallinnast Peterburi, Tallinna sees mingit teed, eks ole. Need on eraldi projektid, need on eraldi projektid, eks ole, ehk siis need samased projektid, mida ma siin näitasin, need projektid, aga juba sinna, nendesse projektidesse. Ma hakkan investeerima mitte raha, aga hakkan investeerima 500 000 ja see ei tähenda, et ma annan eluks ajaks selle ära. Ma paigutan oma osa sellised, kui mina on näiteks mingisugune, noh, selline tiim pannakse kokku 10, 20, 100 inimest, iga üks paneb 500 000, vaadake milline summa tuleb kokku, me paneme selle sinna sisse, tulume nii kui isamendest, me ei anna neid ära, nad on seal sees, nad on tagatiseks selle projekti rahastamise üles ehitamisele ja peale ja optsioonine leping annab meile õiguse pärast need tagasi saada, saades veel ka projektist teatud tulu. Me paneme need, nad kuskile üldse ei liigugi reestrist. Reestris on teatud kirjed, et näiteks Vladimir Maslov on paljutanud oma aktsiad sinna sellistel optsioonilistel tingimustel ja peale projekti lõppemist tal on õigus need saada tagasi ja saada ka vastav tulu, mis projektist tuleb. Ehk see on veel üks kolmas võimalus minu kasu ja siis noh, selliste tulude saamisele. Nüüd
Aga siin tuleb ka endale selgelt ette kujutada, et on ka teatud riskid olemas. Eks ole. Riskid on seoses sellega, nagu ma juba ütlesin, eelkõige, et ajalised riskid. Kui ma olen siin spetsialistide rääkinud ja ma olen seda korduvalt korranud, aga nagu öeldakse, et ega see mõnda külge maha ei jookse, võib ju korrata seda veel kord, et riskid, miks nad on just ajafaktor riskid, et siis mida see tähendab, seda kas kuu parem või kuu hiljem, kas õigel ajal või pool aastat hiljem. Kas õigel ajal või aasta hiljem midagi toimub, aga see tehnoloogia igal juhul läheb käima. Plaan on selline, et tehnoloogia see on sertifitseeritud 2017. aastal. Projekti põhiselt see peaks olema juunikuu lõpp, nagu projektis on kirjutatud, aga on teatud sellised ajagraafikust maha jäämised, mis on seotud alla finanseerimisega. Me oleme sellest ka rääkinud. Küsimus ei ole selles, nii et siin on ajaline risk. Kui ma olen spetsialistide, kes on igate pigi levi ja lõhki transportiga seotud olnud, tunnevad transportitehnoloogiat, on ka tehnilise kõrg ja eriti kõrgharidusega, ehk siis teadlased. Need on kõik öelnud, et vaadake, Junitski geenius on selles, mitte selles, et ta on midagi seal ellist välja mõelnud, eks ole, aga pigem selles, et ta on kokku pannud õieti ja osanud teha uue põhimõtteliselt uue rööpa, ratasmootori, mis on põhimõtteliselt uus. Ta on tõstnud selle liikluse teisele tasandile, on ka teisi sellised liiklused, aga ta on tõstnud selle erilise teisele tasandile, on lahendanud terve rea küsimusi, mis ei ole teiste poolt tehtud. Nii et võt selles on. Ja oluline on siin aru saada veel see, et mina investeerin ja see ei ole võrdne, siis võrdne sellele, et ma ostan. Need asjad erinevad endast ja ma palun, et te seda teete endale selgeks. Kui kellelgi on küsimusi, küsige, miks see ei ole niimoodi, aga nagu ma seal eelpool näitasin, ma investeerin ja ma ei osta. Ma investeerin ja võtan tagatise endale. Nii et see ei ole ostmine. Seda on oluline pärast teada ja seda ka edastada. Nüüd, mis toimub? Ma koordan jälle siin ka seda, et millega on tegemist. On olemas põhikapital selle tehnoloogia hinnangul, kus olid need intellektuaalne omad oli ära hinnatud ja selle GTI, see Global Transport Investment firma on asutanud sellise firma nagu Eurasian Rail Skyway Systems Holdingi ja see Eurasian Rail Skyway Systems Holding koos Skyway Capitaliga korraldavad investeeringute edastamist ökotehnoparki. Aga Eurasian Rail Skyway Systems Holdingi aktsiakapital on 60 miljardit dollarit ja nii palju on ka aktsiaid. Ja need on kõik privilegeeritud aktsiaid, neid on sellest põhiomandist siitpoolt sisse pandud 15%. Ja need kõik 60 miljardit aktsiaid on privilegeeritud aktsiaid. Mida see tähendab? See tähendab seda kõik tuhu, mida saab Global Transport Investment, kes tulevikus saab olema kõikide aadreseks ja sihtprojektide vedaja või kaas tegijaks ja paljudes ka vedajaks, et siis peatöövõtjaks. Kõik tulu, mis ta saab nendest projektidest, kõigepealt mitte tulu, aga kasum. Kasum, mis saadakse aasta jooksul või aasta tulemusena, aasta tegevuse tulemusena. Kõigepealt sellest kasumist võetakse maha 20% ja suunatakse vastavalt proportsionaalselt. Ehk siis 20%, mis on proportsionaalselt 60 miljardile aktsiale, suunatakse see summa tuluna siia firmasse. Eurasian Rail Skyway Systems Holdingil muud tegevust ei ole, ta on ainult aktsionäride, kes on tema aktsionäriks siin, nende aktsiate haldur ja reestri pidaja. Tal on keelatud põhitegevuses, ehk siis tema põhikirja järgi on keelatud äritegevus. Mida see tähendab? See tähendab seda, et see turvab nende aktsionäride huve
ja kadusid muid, kadusid tal ei saa olla. Ta ei saa mingisuguse äritegevusega tegelema. Nii et see on ülimalt oluline meie jaoks, kes me siin oleme. Nüüd edasi. On tehtud ja Jurmalas me rääkisime ka sellest, et tegime sellise väikse SWOT-analüüsi, ehk siis riskide, ehk siis ütleme niimoodi, tugevate, tugevuste, nõrkuste, tähendab ohtude ja võimaluste, noh, sellise analüüsi. Ja ma arvan, et see on ka meil kasulik teada, käia see läbi, see ei pruugi olla noh, üks ühele täpselt nii, aga see on minu visiooni kaudu niimoodi kokku pandud ja ma arvan, et ma eriti ei eksinud siin. Alustame palun vabandust. Ma pean välja lülitama. Ma ei lülita oma telefoni välja, aga kohe teen selle asja ära. Mis ta nüüd siin on? Üks hetk. Nii, vabandust. Ja asja on selline, et vaadake, need vahendid, mida me, mis on tugevad pooled või tugevused, see, et me investeerime need vahendid, nad materialiseeruvad. Mille kaudu nad materialiseeruvad ja see tähendab seda, et ka toimub kapitalisatsioon, kapitaliseerumine. See toimub läbi objektide, mida ehitatakse. Milles see väljendub? See väljendub selles, et kogu summa, mis investeeritakse ekotehnoparki, kus toimub sertifitseerimine, projektipõhiselt see on, noh, ütleme niimoodi, algselt see oli projektipõhiselt 300 miljonit, aga praktika ja tööd, mis on teostatud, näitavad, et saadakse lõppude lõpuks hakkama 180-220 miljoniga. Seal oleneb sellest, kuidas kiirliikluse, ülikiirtranspordi trassiga saadakse ühele poole, kas ehitada seal 15 või 16 kilometrit. Seal on teatud tehnilised küsimused, aga see ei ole oluline. Aga see on igal juhul madalam, kui oli projekti põhiselt. Ehk siis teisi sõnu, projekt saab olema, no oletame, et 200 miljonit. Nüüd eksperdid on hinnanud, et kohe peale seda, kui projekt, ehk siis see ekotehnopark on antud eksploatatsiooni, võrdlusmeetodi põhjal on võimalik hinnata, et tema nõnda nimetatud tuluväärtus on üle 1,230-250 miljoni. Ehk ta on viiekordselt ja isegi võib-olla isegi kuuekordselt kõrgem kui ta on algselt. See ongi kapitaliseerumine, ehk siis teisi sõnu raha on muutunud ühtepidi materiaalseks varaks ja teiselt poolt on tal ka teatud väärtused on tõusnud. Hästi kõrge diskont on nendel aktsetel, mis me saame tagatise kaudu. Ehk siis ütlen ühele, mida diskont tähendab, kes ei tea, igaks juks ütlen. See on see, et diskondiks nimetatakse seda, milline on investeeringu ja saatud, mitte tulu, aga saadud väärtuse, vastuväärtuse vahe. Ja meil on antud juhul see 1 kuni 100, 150, 1-200 nii edasi. Me sellest ka natuke hiljem räägime. Hästi kõrge nõudus Skyway transporti vastu. Mis väljendub noh, selles, et me saame aru, et kõik eel läbirääkimised näitavad, et kõik ootavad. Asi on tammi taga ja sõltub suures osas sellest, kuidas ja millal sertifitseerimine hakkab käima. Ma ei ole juhuslikult täna Helsingis. Ma kohtusin hommikupool päeva, kohtusin Uudenmaan. Eks see on siis nagu Uudenmaan sama kui meil Harju rajoon või vabandust Harju maakond. No, ja need, kes tegelevad projektiga Tallinna ja Helsingi vahelise tunneliga, selle projektiga, nad on ülimalt huvitatud, et oleks ka võrdluseks tehtud mingi muu transportitehnoloogia võrdlus sellele, mida siis kavatsetakse siin teha. Ja paistab, et selliseks kaheks variantiks, võib-olla kolmas variant ka, kui Hyperloop tuleb, nad liiga palju ajavad siin mulle.
kõikesi, aga ilmselt kaks sellist pakkujat või noh, mitte pakkujat, aga ütleme kaks tehnoloogiat võrdluseks igal juhul vaadatakse läbi, kuidas nende ja mis tähendaks nende tehnoloogiate põhjal selle tunneli või selle trassi rajamine. Üheks on siis saab olema ilmselt Skyway ja teiseks Maglev, mis mille noh, ütleme selle eelis on natuke suuremat, seal on olemas juba sertifitseeritud suur osa, aga seal on ka hinnad on tugevalt kõrgene. Nii et selles nii palju transportis. Innovatsioonile potentsiaaltehnoloogial on ülimalt kõrge. Mida see tähendab? See tähendab seda, see on suur tugev pool sellel asjal. See tähendab seda, et sertifitseerimise etappil ei minda välja eriti uudsete asjadega. Nad on olemas, aga et ei oleks tegemist veel lisa selliste noh, ütleme, katsetustega, lisa sertifitseerimistega, litsenseerimistega, neid algselt ei kasutata, kuna seda saab teha hiljem, kui ekotehnopark on juba ekspluatatsioonis ja tehnoloogia põhjal juba ehitatakse või alustatakse ehitusprojektidega. Nii et see on ka tugev pool. Ja tugevaks pooleks võib pidada ka seda, et rahastamises osalevad päris huvitavad investeerimispaketid. See spekter on suhteliselt lai ja see võimaldab noh, kaasata mitme tahulisi investori. Nüüd, mis on nõrkused antud asjal? Antud asja nõrkused või selle noh, teme, toote nõrkused on järgmised. Ees kõige on see, et puuduvad Global Transport Investmentil endal ja nendel, kes tegelevad tehniliste ja tehnoloogiliste küsimustega, kompetentsid IPO tegemisega, ehk siis börsile mineku ettevalmistamisega. Siin võib ainult öelda niimoodi, see on nõrkus, aga seda saab leevendada, kui kaasata kompetentseid firmasid, lihtsalt kõrvalt teenuse osutajad, aga veel parem, kui selleks on suur investor, kes tuleb ja läbirääkimised on näidanud, et sellised on. Need on vähemalt kaks praegu, kolmega peetakse läbirääkimisi, nendega kahest, kaks nendest on sellised, kes on tugevad tegijad ülemaailmselt turul ja on juba teatud, tähendab energeetikaprojekte, teatud transportiprojekte on viinud nende aktsiad on viinud maailma börsidele, turgudele ja need kogemused on. Nii et see on üks sellise nõrkus, aga see on ja seda saab leevendada. Tähendab kinnisus sellele informatsioonile, et kuidas lähevad, võivad, kuidas tekib nõnda nimetatud nende aktsiate turg, mille omanikuks me saame ja kas on, millal see tuleb sisemine elektrooniline turg. Vaadake, selle kohta ma võin öelda seda, et viimane kohtumine, mis meil toimus 25. oktoobril Minskis, Juninski selgelt ja noh, teeme terve seltskond, kellega me seal arutasime, väljendas arvamust, et see saab olema lähiajal ja selleks on terve rida põhjuseid. Ja praktiselt see kõik on ette valmistatud, kuidas hakkab toimuma, ma arvan, sellest me hakkame rääkima kuskil detsembri alguses ja ilmselt see toimub järgmise aasta alguses. Võib nii, noh, mina prognoosin seda niimoodi. Tähendab, ja see sõltub paljudest faktorit. Üks nendest on niimoodi see, et millal ja kuidas tuleb sisse üks suurimaid investori. Ja noh, teeme seal veel paarest mõnest asjast. Aga selle kohta, see on praegu nõrkus, kuna inimesed täpselt ei tea ja see on nõrkus. Tähendab, on terve rida puuduseid investeerimisplatformil Capitalil, RSV Systemsil ja ma räägin teistest. Nad on, ütleme, terve rida sellised tehnilisi vigu tekib, ajavenitamisi, nõrkused on seal üks jagu ja need on nõrkused. Sellega praegu tegeldakse, kõike täiustatakse ja parandatakse. Ja loomulikult viimaseks, noh, ütleme, märgitavaks nõrkuseks on selle projekti alafinanseering. Mida see tähendab? See tähendab seda, et me ei käi
projekti rahastamine, vabandust, ei käi kaasas nende plaanidega või selle finansseerimisplaaniga, mis oli esialgselt paika pandud. Aga eriti ka maha ei jääda. Pidevalt jõutakse kogu aeg lähemale lähemale. Me oleme praegu 8. etapil, pidanuks olema 10. etapil. Nii et ja ei ole välistatud, et aasta lõpuni me lägimegi need kõik 8., 9. ja 10. etap. Või jõuame 10. etapile juba jaanuarikuus. Nii et see on kõik, need nõrkused on kõik parandatavad. Nüüd, millised on olemas riskid, et siis ohud. Nii kui ma juba ütlesin, üheks riskiks ja ohuks on nende tähtaegade nihkumine. Ja see on oht. Varem, törts hiljem, pigem hiljem. Nii, need on riskid. Risk on ka võimalike vastuseisude riskiks. Siin ma toon sellise vastuseisu mõveks. Vastuseisuks on näiteks sellinegi ilming, ma ei tea, kas te teate või ei tea. Enne osalemist Innotrans näitusel ülemaailmsel näitusel Berliinis, Innotrans 2016, saadeti kõik need eksponaadid ja materjalid, mis sinna läksid, no ütleme, kõik vara, mis läks sinna näitusele, saadeti kolme rekaga välja. Junitski, no ütleme, selline haist näitas, et ei märgita kõigile ja kõikides dokumentides, et see on Skyway ja et ta läheb Berliini näitusele. Ja märgiti ainult ühele rekkale selline asi peale. Ja otsaline, see rekka sattus Poolast väljasõitmisel suurte avariisse. Talle sõideti nii sisse, et tal praktiliselt kogu see, aga mis seal sees oli, seal olid sees lauad, sees olid teatud plakatid, teatud materjalid. Pool sellest varast oli seal segamini ja inimesed neli päeva tegelised Berliinis sellega, et võssid seal laudud juurde, taastasid seda, mida andis taastada ja noh, tegelikult oli ja kujutage ette, kui see oleks juhtunud nende kahe rekkaga, kus üks vedas junibussi ja teine vedas junibaiki, ehk siis neid ekspositsiooni tähendab tööstuslike näidiseid, mis olid valmistatud. Aga õnneks seal ei olnud peal ja näed lisatud. Eks see on üks vastuseisu võimalus. Vastuseisus võib ka teisi olla. Näiteks, noh, ütleme, hakatakse vastu töötama ja nii edasi. Nii et seda juhtub ja sellest me räägime võib-olla hiljem. Ma hakkasin põhjalikult sellesse minema. Võite ise ka selle üle näiteks mõtiskleda. Ja nüüd, mis veel võimalike, noh, nüüd on nimetatud falsifikatsioonide või siis duplikatsioonide ohud, mis võivad olla. Keegi hakkab järele tegema. Aga siin on selline, noh, ütleme, suureks eeliseks on see, mis toimub siin suurte, siis nõnda nimetatud tugevate poolte poolt. Nii et see risk on olemas ja nagu suuri investorid ütlevad, et kes ees see mees, ehk me oleme tugevalt praegu ees, kui keegi hakkakski järgi tegema, siis ta ei tea kõiki nippe. Ta reisi võib teha, aga ta ei tea, kuidas seda teha, ta ei tea, kuidas kinnitada, kuna sellega on juba 40 aastat tegelikult. Ja ütleme, igal juhul isegi, kui nagu üks investor hästi ütles, ta ütles, et teate, et ma isegi meie oleme siin analüüsinud, et kas panna teie projekti sisse või panna pool miljardit või panna hoopis asutada oma firma, panna sinna pool miljardit ja hakata ise tegema Skyway. Ja me oleme jõudnud järjedusele, et me oleme teist 2,5-3 aastat maas, kui me hakkame sellega tegelema. Põhimõtteliselt on võimalik järgi jõuda, aga teie olete siis ka ees juba. Nii et igal juhul me jääme maha ja selles mõttes, noh, ütleme, ei ole mõte, et parem teeme koostöö. Nii et selline moment on siin. Ja lõpetaseks SWOT-analüüsis või SWOT-võrrelduses ma teeks, tähendab, räägiks võimalustest. Võimalused on hästi atraktiivsed. On võimalused ja see on ülimalt tõenäoline, et ühe aktsia nominaalväärtusest hind tõuseb üle $1. Nominaalväärtus on dollar ja see on kõrgem. Ja see ma arvan, et ma julgen prognoosida, et see võtta eriti palju aega. Milles see sõltub, küsite teie võib-olla. Eelkõige see sõltub sellest, et kapitaliseerumine hakkab toimuma. Aga kapitaliseerumise eelduseks on
see, et algavad ehitusprojektid, ehk siis hakatakse tegema neid projekte, kus ehitatakse mingisuguseid trasse, hakatakse tehast ehitama, mis hakkab tootma junibusse, ehitatakse valmis tehas, mis toodab ratasmootorsüsteeme, mis toodab automaatikasüsteeme, mida kunagi kellegi üle anda ja nii edasi. Et see sõltub paljuski sellest ja sellest tulust, mis hakkab sealt tulema. Nii et igal juhul see on täitsa olemas. Teine on see, et on mitme tasemeline kapitaliseerum. Üks kapitaliseerum on see, et ühe aktsia väärtus tõuseb üle ühe dollari. See tähendab seda, et taga on juba teatud väärtused, teatud materiaalsed väärtused. Teine tasand on see, et turul hakatakse nendega kauplema. See on siis turu hind hakkab tõusma, mis on praktiliselt sama, aga ma saan turul neid müüa kallima. Ja see on kapitaliseerumise teine tase. Ja neid tasemeid on veel mitu. Mul on võimalus ja see on võimalus, eks ole, saada dividende, millest me juba rääkisime. Mul on võimalus osaleda nende aktsetega nendes projektides, mis on eelpool. Sellest me ka natuke rääkisime. Suureks võimaluseks on rahvusvahelise sellise, ütleme, tunnustuste ja tuntuse kasv. Ka võimalus. Turgude laienemine. Ta on niigi lai. Ülemaailmselt on vajadus uue põlvkonna transportis. Nii et näete, kulla sõbrad, asi on suhteliselt kõrge tasemeliselt huvitav ja see väike analüüs näitab seda, et asjal on jumet. Nüüd, kas on siin küsimusi? Ma küsiks, kui on küsimusi, kirjutage siia, kus te olete oma märkuse annud, et te lõpude lõpuks mind kuulsite. Kui küsimusi ei ole, lähme edasi. Kui küsimusi ei ole, siis lähme edasi. Räägime nüüd sellest, võib-olla, et mis siis, vahepeal ma räägiks sellest, mis siis toimus üldse seal Minskis. Ja see on ka oluline meile, kes me siin koostööd teeme ja hoolitseme selle eest, et see projekt areneb. Ja vaadake, seal sai kokku juhatus, kapitali juhatus, täidev juhatus, kes me seal oleme, ja peafirma Global Transport Investment omanik Junitski ja siis finansdirektor ja tähendab firma Strunning Technology, ehk siis asedirektor Baburin. Millest oli juttu ja millest ma võin teile rääkida on see, et arutati, kuidas me lähme ja millised eesmärke ja ülesandeid me püstatame 2017. aastaks. Sellel aastal on tehtud hästi tugevat tööd. Meie näitajad on 8-kordistunud, kui võrrelda veebruari kuuga 8-kordistunud. Ühekuised investeeringud projekti on 3 miljoni kasvanud ja järgmise aasta esimese poole ülesanne on jõuda 5 miljonile ja see aine. Me oleme juba esindatud rohkem kui 100 riigis üle maailma ja meil kapitali investoreid on üle 100 000 kasvanud. Iga kuu tuleb 5-8 000 kaupa juurde. Nüüd turud laienevad, see on selge. Ja oluline on see, et järgmise aasta lõpuks on ülesanne võetud, et investeeringute maht kasvab 20 miljonine kuus. Nüüd keegi võib küsida, et kuhu nii palju siis tarvis on ja miks pärast siis, kuna igal juhul tegeldakse ka võtmeinvestori ja nii edasi. Vaadake, seda kõike on tarvis selle jaoks, et edasi arendada projekte. Lõpuks on saadud ka põhifirmas aru, et olenemata sellest, kui isegi tuleb mingisugune investor meile siia ja millal ta tuleb, eks ole, ka mis kõige huvitama see, et investorid on ka omalt poolt väljendanud arvamust, et nad on ülimalt huvitatud, et kui paralleelselt nende suurinvesteeringule
projekti investeeritakse ka väiksemaid summasid. Ehk teisi sõnu, et võt see ahel ei lakkaks, aga oleks stabiilne ja projekti no, vajadused näitavad, et kõige optimaalsem on, kui on igakuine sissetulek 20 miljonit. See võimaldab hästi üles ehitada tulevaste ehitusprojektide finants ja rahastamise ahelaid ja see on tugev alus. Ei ole tarvis käia pangas ja see tähendab seda, et projektide oma hind on mõistlikult tasemel. Seda saab reguleerida ja tasemel hoida. Ja see on tagatiseks sellele, et projektid ja kogu tehnoloogia areneb, saadakse tulu ja selle kaudu siit me saame lõppude lõpuks saame ka siia tulu ja see teenib meie dividend. See teenib teistpidi, teenib ka selle aktsiate väärtustulu. Nii et ahel on omavahel tugevalt seotud. Ja see tähendabki seda, et jällegi see kõik, mis millest me seal arutasime, on ütleme, ülimalt aktuaalne. Teine asi, saadi aru ja me saame ülesande, et me ehitaks üles loogika, kuidas ja me lähme edasi ja kuidas inimestele luua selline, no ütleme, turvaline keskkond investoritele. Ja vaadake üheks selliseks, noh, ütleme, võimaluseks ongi see, millest me praegu edasi räägime. Ehk see on siis nõnda nimetatud ettevõtja, investor, ettevõtja. Siin ta sellisen on, märgitud vene keeles küll, aga ei ole oluline. Me räägime teiega eesti keeles siin. Ma vaatan, sain selle kätte. Investor, ettevõtja. Nüüd, milles see ettevõtluses siin, business, nagu öeldakse, business oleneb? Ta oleneb, mul on kaks võimalust. Ehk siis minul teisel, kes otsustab, et ta tahab olla ja on juba investor, ettevõtja. Ta, noh, ütleme, teatud mõttes me kõik oleme investorid ja ettevõtjad. Me võtsime selle asja ette, vahetame informatsiooni ja meil on üks tee, et ma loon endale võrgustiku, partnerite võrgustiku, hakkan sellega looma, ehitan nõnda nimetud investeerijate oma võtame, tiimi, organiseerin omal nõnda nimetatud kuu käibe, kuna paketid on ju järelmaksuga, seda saab reguleerida ja alustan selle kaudu oma kuu käibe reguleerimist. Ma loodan, et paljud teist saavad aru, mida see tähendab ja see on märksa turvalisem, kui ma lähen hakkan mingit muud äri tegema. Vaadake, siit ei nõuta minult mingisugused erilisi investeering. Ma olen juba projekti sisse läinud, ma olen projektil lojaalne ja mul ei ole ettekirjutist, mida ma peaks tegema. Ma ise saan planeerida, mul ei ole kohustusi. Ma ise planeerin enda kuu käivet, ma ise planeerin oma aega, ma ise planeerin seda tegevust. Ja ma võin seda võtta kui oma äri, ehk siis ettevõtlust. Ühel pool, mul ei ole tarvis raamatupidamist, mul on kõik olemas minu kabinetist. Peaaegu kõik ütleme niimoodi, seal on palju puuduseid, aga me praegu tegeleme sellega, et sinna tuleb juurde eraldi nõnda nimetatud programm, eraldi blokk, ehk siis nimetame seda blokiks, mis võimaldab mul täielikult organiseerida see tegevus. Sellega me praegu tegeleme ja seda hakkab tegema firma Upline, kes oli Jurmalas, teavad ja kuulsid juba sellest. Poisid olid seal, tegijad, poisid, noored inimesed ja nad näitasid, mida on võimalik teha ja mida nad hakkavad tegema. Ja teine suund on see, et ma loon oma investeerimisportfeli. Ma loon oma investeerimisstrateegia, isikliku strateegia. Ma kogun kompetentse, neid on mul nii siin investorin arvist, kui ka siin. Ma ei saa ära ehitada, kui ma ei jaga mitte tuhkagi. Ei ole informatsiooni ei tehnoloogist, ei tehnilistest küsimustest. Need on igatepidi mõlemalt pool on tarvis. Teistpidi, ma planeerin oma osalemist äriprojektides, tulevastes äriprojektides, ehitusprojektides, sihtprojektides, kus hakatakse trass ehitama. Kolm võimalust, ma saan siit kaudu ka, kuidas ma rääksin. Ma saan oma aktsiate
osaga, osa paketiga ma saan osaleda siin ka. Aga teistpidi, ehitades seda ärisuunda, need on omavahel kaks suunda seotud. See tegevus kogu aeg annab mulle võimalust vahendeid juurde, et ma saan seda portfeli kasvatada juba selle äri tulemustega ja sellega toimubki hea äri toetus skeem, ehk siis toetus selline kulgemine. Mis toimub edasi? Mis mul on, millised ressursid mul on olemas? Ehk siis selle äri üles ehitamiseks. Mis on selle jaoks tarvis? Marketing on olemas. Mul on olemas marketingi järgselt ilus nõnda nimetatud tasemete skeem või tasemete kulgemine partnerist kuni top ekspertini. Vahepeal on konsultant, liider, meister, ekspert. Mul on Skyway korporatsioon kogu oma ressursiga taga. Ma saan materjale kasutada. Mul on ette kõik tehtud, ma võin ise arendada seda. Mul on toetus meeskond olemas ülevalt pool. Ma ise saan luua selle meeskonna. Mul on kapitali platform olemas. Need on kõik vahendid, mida ma oleks vastasel juhul pidanud ostma. Ma ütlen teile nii palju, et kui me alustasime eelmise aasta lõpus kapitali korrastamisega, kapitali platformi korrastamisega, kõiki seda ei olnud. Platform kapitali oli suhteliselt nikelas seisus, ta ei olnud korralikult üles ehitatud ja kõik see sai loodud. Ja nüüd on kapital platform. Teda täiustatakse, aga see kõik on olemas. See ressurs on olemas. Ja kui me tulime Unixki juurde, tähendab ja pakkusime, et kuulge, et me ise loome sellise keskkonna, kus me hakkame investeerimist korraldama projekti toetuseks. Toetus, aga milleks te hakkate kulutama? Ma olen ise juba üle 250 000 dollari investeerinud platformi kapitali tegemiseks. Te saate aru, et te peate selle raha oma taskust võtma. No, me kaalusime natukene, vaatasime ja tõesti arvasime, et märksa väiksem risk on, kui me võtame ja teeme korda selle platformi kapitali, kui hakkame ise midagi arendama. Ja praegu praktika on näidanud, et see on ka nii olema. Nii see on.
on, aga nüüd on platform on ka meie, ehk siis minu kui eraldi ettevõtja, kes ta siin on, kes ma siin olen näiteks, siin pool ja siin pool, see on minu ressurss, ehk asi toimib edasi. Ja mis veel on? Milline ressurss on veel minul kui ettevõtja? Ja mul on õigus, ehk siis juriidiline ressurss, pravavõiressurss, ja õiguslik juriidiline ressurss. Mul on organisatsiooniline ressurss. See, mida see tähendab? See tähendab seda, et dokumentid on juriidiliselt läbi töötatud, nad on läbi analüüsitud, teistpidi on üles ehitatud teatud organisatsioonilised suhted. Mul on võimalus põimuda nendesse organisatsioonidesse või sellesse organisatsiooni teatud vahendite kaudu. On olemas head investeerimispaketid ja on olemas informatsiooniline ressurss. Mida see tähendab? See tähendab YouTube'i kogu materjal. Nii kui te teate, meil on praegu tugev tõlke vahendid. Meil on juba olemas eesti keeles meie Skyway Capitali põhilehekülg on eesti keelde tõlgetud ja on valmis ka eestikeelne kabinet, aga ta nõuab veel testimist ja ma julgen arvata, et järgmine nädal või siis peale 10. läheb käiku juba meil kabinet. Me saame eesti keeles suhelda oma töökeskkonnaga, mitte inglis keeles, nagu me praegu või vene keeles praegu seda teeme. Paljud inimesed ei saa aru ja ma täitsa tunnen endale kaasa. Ei ole mugav töötada selles keeles. Ma täna siin Soomes näiteks soome keeles ka seda ei ole. Me kasutasime inglis keeles, et mul ei ole suugi mugav inglis keeles jokerdada siin ja seletada, mida see tähendab. Ma aegalt ikka tulin venekeelse variendi peale tagasi, et ise ka inimeste kägu mitte ajada tähendab alati. Sellest, et ei taba kohe ära paugu pealt, kuna see ei ole see keskkond, kus sa kogu aeg tegutsed. Nii et see on täitsa olemas. Tähendab, on olemas keskkond suhtlemise ja kogemuste vahetuse keskkond. Milleks see on? Foorum on üks nendest. Seminarid on üks nendest. See, mis me praegu teiega teeme, see on ka selleks keskkonnaks, kus me suhtleme. Ma jagan teile oma kogemusi. Teie selle baasi kuulates mind märgite. Ei istu nii sama ja vahilakke vabandust, eks ole. Aga mõtlete minuga kaasa selle tasemel, nii kuidas teie motivatsioon on üles ehitab. See on tugev ressurss, kullasõbrad. Ja loomulikult on finansiline ressurss. Mis selleks on? Esiteks. Ma saan, esimene finansiline ressurss on see, et ma saan järelmaksuga pakette soetada, investeerimispakette, see on tugev finansiline ressurss. Teiseks, mul on finansiline ressurss, mis akumuleerub minu boonusarve ja nii edasi, nii edasi. Mõelge ise, mis on siin veel olemas. Ja loomulikult on olemas võimalus ehk siis duplikatsiooniks, mitte duplikatsiooniks, aga duplikatsiooniks, ehk siis kordamiseks ja nende asjade ütleme, edasi andmiseks ja viimiseks niimoodi, et inimesed, kelle te kaasate, kasutavad täpselt sama ja teevad enam samuti. Eks on olemas tugev instrumentaarium üle kõigi, ehk siis on isiklik kabinet, interneti vahendid. Meie kasutame ka praegu instrumentaariumi, milleks on siis see platform, mis on Skyway Capitali poolt rendikud meie tänaseks suhtlemiseks. Ja on täiendavad süsteemid. Üheks nendest on upline süsteem, mille me toome ka siia sellesse kabineti sisse, mida me saame, kes me tegutseme selle poole peal siin kasutada. Nii selle kui ka selle suuna heaks. Nii et asi areneb, kullasõbrad. Ja lõpetuseks tähendab, vaadake, kuidas ma seda äri ajan ja kuidas ma saan hinnata näiteks. Mõni mõtleb, et okei, et ma natuke investeerisin, eks ole, juba olen tegija. Hea, kui ma kuu jooksul korrakese räägin kellegile. Aga midagi, eks ole. Ja pärast ma ei viitsi enam vaadata, kas ta midagi mõikas minu jutule, ei mõiganud. Kas ma üldse arendan ennast? Kas ma loen raamatud ja nii edasi. Ja hoopis teine asja on, kui me hakkame endale seadma selget neid, ütleme, põhi kriteeriumid, kas ma olen ettevõtja, investor ettevõtja või ei ole.
eluliselt, kas ma olen eluvõimeline või ei ole. Ja selleks on selle investeeringute summa, mida ma investeerisin. Hakkame seda paika panema, katsume kokku leppida. Me hakkame 8. etapist praegu seda ettevõtluse, ehk siis investor ettevõtja, Skyway investor ettevõtja arendama ja me leiame siia mingisuguse näitaja, mis on eluline, mis annab sulle võimaluse mulle sinule öelda, et ma olen tõesti vastan nendele näitajatele ja sellele nendele ütleme, indikaatoritele, et ma olen elujõuline. Kui palju ma teen, ütleme, kui palju mul on programme, pakette, mul ei ole kohustust, aga ma planeerin oma tegevust ja ma võin siia mingisuguse aru panna. Kui palju ma loen lehekülgesid päevas, mida see tähendab, see ei ole niisama oma ette, see on see, et ma arenen, ma loen Junitski raamatud, kui ma oskan vene keelt või ingliskeelt, kui ei oska, ma loen teisi tarkasid raamatuid. Ma arendan ennast kui ettevõtja, ma arendan oma maailma käsitlemist, ma arendan seda, et ma ise suhtun maailmasse, maailma positiivselt, ma produtseerin ja suunan oma tulevikku, olen hea tahtli. Et ma olen nädalas kuulanud 1+1 webinar, mida see tähendab? See tähendab seda, et ma olen nii tehnilise poole pealt, ennast, ma ütleme, arendan informatiivselt ja sisuliselt ja ka organisatsioonilise juriidilise poole peal ma kogu aeg arin ennast kui ettevõtja. Ega muus äris on täpselt samuti kullasõbra. Et ma ise viisin nii palju kohtumisi läbi. Presenteerisin tehnoloogiat ja marketingut, millest me oleme täna natuke rääkinud. Ma täna üldse ei ole tehnoloogiast rääkinud, aga see on ka eesmärk. Et ma olen olen kindlustanud 5, 10, 20 investeeringut kuus. Ühelt poolt see on minule kasulik, teiselt poolt ma olen head informatsiooni inimestele edasi annud ja annud nendele võimalust arendada ka nendel ettevõtlust. Ma olen foorumis osalenud, näiteks Riias. Olen leidnud võimaluse käia Peterburis detsembri kuus toimub järgmine suurem foorum. Ma olen nii palju inimesi kuus kutsunud presentatsioonile Paadi tänaval 5, kui peamiselt peetakse seal meil Eestis neid seminar. Ma olen kuus nii palju inimesi kutsunud sellele webinarile, mida Maslow peab ja hakkavad ka teised pidama. Siin on ka teisi ettevalmistajad praegu, kes minus sugugi mitte halvemini või pigem paremini võivad ajada rääkida nii tehniliste tehnoloogiliste küsimustest kui marketingist. Ma ise ei ole marketingi spetsialist. Tähendab, et mul on kuu eesmärgid paika pandud. Paljul meist on kuu eesmärgid paika pandud. No, võime siin suhteliselt pikalt sellest kullakesed rääkida. Ja see on, kui ma tahan hästi elada, kui ma tahan, et ka inimkond hästi elada, siis ma pean kõigepealt ise endaga tegelema, enda tegevust suunama. Ja see ongi minu eluline tähendab märk, et ma elan, et ma toimin kui ettevõtja. Ma konsulteerin targematega, ma konsulteerin mitte võib-olla targematega, aga nendega, kes on rohkem kompetentsed. Ma sellega tegelen, konsulteerin neid, kes on vähem kompetentsed. Ehk ma annan nendele edasi seda informatsiooni. Ma ütlen, et kui ma ise ei tea pöördu selle poole, võtta vaata seal, aga see tähendab seda, et ma pean ka ise olema tasem. Ja lõpetuseks ma tooks siia sellise elulise faktori, mis näitab, et ma tõesti tegutsen ja elan, et ma olen positiivne. See on ülimalt oluline, kulla sõbrad. Ja sellest oleneb ka kogu minu areng kui ettevõtja areng. Uskuge mind. Ja lõpetuseks ma tooks siia Robert Kiyosaki kolmnurga, mille ta on muide teinud või selle kolmnurga loomisel on osalenud ka praegune USA, ehk siis Ühendriikide presidendi kandidaat Trump, aga see selleks, see on niisama muide. Ja peamine on, kui ma võtan ettevõtluse ette,
ja tahan ratsionaalselt toimida, siis on kõik